Хими комбиначӗпе пӗр вӑхӑтра ҫӗкленнӗ хула. Канмалли кунсенче Ҫӗнӗ Шупашкар 57-мӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Уява пирӗн ӗҫтешсем те ҫитсе курчӗҫ. Паян Ҫӗнӗ Шупашкарта 130 пин ҫынна яхӑн пурӑнать. Химиксемпе энергетиксен хулинче ҫӗнӗ микрорайонсем ҫӗкленеҫҫӗ, ҫурт картишӗсем тирпейленеҫҫӗ. Кӑҫал Ҫӗнӗ Шупашкар ҫулсене юсама Хӑтлӑ та хӑрушсӑрлӑхлӑ ҫулсем федераци программипе 320 миллион тенкӗ илнӗ. Уяв тӗлне «Спутник» хулара ҫӗнӗ кинозал уҫӑлчӗ. Вӑл Химик культура керменӗнче вырнаҫнӑ. Хула кунӗн концерчӗ Андриян Николаев ячӗпе хисепленекен тӗп стадионта иртрӗ. Ӑна «Эпӗ хамӑн хулана ӳкеретӗп» спектаклӗпе 400 ача уҫрӗ. Хула ҫыннисене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ҫулсерен Ҫӗнӗ Шупашкар хитреленсе, аталанса пынине палӑртрӗ вӑл. Халӑха савӑнтарма Мускавран Челси ушкӑн килсе ҫитнӗ. Артистсем хула ҫыннисемпе пӗрле пурте пӗлекен юрӑсене шӑрантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев.